Дийцахьа, ваша, муха ду вайшиннан фирман гӀуллакхаш? Дера ю вайшиннан фирма дика болх беш. Шорта ахча доккхуш ю, тӀетаьӀӀана дӀабоьдучу болх бу. Делахь ма дика ду иза. ТӀаккха вайшиъ кхана Ӏуьйранна, иншааллахӀ, вовшахкхетар ву кхузахь. Марша Ӏойла. ГӀо, маршалла дӀалолахь. Дера, вахахь а, могуш а волуш а вохур вац суна хьо. ХӀара бозбуунчалла, хьуна хаьий, хьо хӀинца ша волчуьра араваьлла волу бозбуунчалла лелош верг, цунна иза лело Ӏамош ца хилар, Мухьаммадо деана ислам динца керстаналла динчул тӀаьхьа бен, бозбуунчалла лелошчунна шарӀо до таӀзар, кост баккхар ду хьуна. Хьуна ца хаьа элчано аьлларг, бозбуунчалла лелошчуьнга хӀума хаьттинарг, цуьнан ламаз къобал хуьлуш ма дац 40 дийнахь. Хьуна хаийла, хӀай сан ваша, хьагӀно дог дагадой дӀадоккху хьуна, бозбуунчалла дешчунна тӀевахар, иза бусалба дин чуьра аравалар ду хьуна. Мичахь ду АллахӀан дуьхьа долу вежаралла? Мичахь ду АллахӀан дуьхьа долу вежаралла? Доллу хьайн дин дохка реза ву хьо, хьайн вешега болу цабезаман дуьхьа. Кхера АллахӀах.